Ia, o le susuga ia Laina Tiumalu Togia, Auvasa Simanu, ia, Gaulemalie Okeefe, mautinoa ua i le mafuta mai ai, ia susuga ia Gaulemalie. Vaa Poleka Kitiona Laisene Tuiuli, Mary, ia o le susuga ia Palolo Fauafa, Puleava Pomele, Laupama Afemata, ia Mulivai Paleso. Soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Tatou atu la i luga o le tatou YouTube. Le ua mafuta mai foi si o tatou atunuu nei manatu mai ua galo outou. Solo James ua atoa le 20 minute o faatali i luga o le tatou YouTube. Ioe, Steve Vaiau, mafuta mai o i Amerika Samoa. Fetu Faavale, faafetai lava le mafuta mai. Iesi Wesi, oi sole, se skainiga o le igoa o le tagata lea, ae talosia o lea e sao lou faaleoga. Iesi Wesi, Sasa Tanielu, Sa Pati Mose, faafetai. Ioe, ua le maua se feiloaiga ma le faletua o si ou uso ia, ia po o le susuga i le alii epikopo ia Sapati Mose. Ia, e pei ona malaga mai foi si ona faletua, ia, ae faiaso le Atua. Tatou feiloai foi i le, lea na vaaia na manaia le malaga mai o le faletua sa faatasi i le faatautoga sa faapea ona faia i Samoa nei, Sapati, ia, ae ua le maua ai ma se matou feiloaiga. Ia, ae tele aso, aua o le faletua o Sapati e faamautu lava ai i le tatou moatoga. E le suia lava le mea e faamautu ai si faletua pe a malaga mai. E malupuipuia lava na meatotino mea uma i le malaga mai. Ma le isi mea, ua matuai talitonu le tulaga matagofie o tatou potu i le moatoga. Ia, Sasa Tanielu, ia, o Sue Fuai le Maa, ioe, ia, o Tuala Faapusa Retimanu, ia, o le susuga ia Faapaia Foleni, la e mafuta mai i Hawaii. Ioe, Amio Telea, faafetai faalava, ia, faafetai lava le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Tatou talatalanoa foi, ua auina sao atu lenei talanoaga i lenei afiafi ona o le lagolago mai o le tatou kamupani o le moatoga. Ui, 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 ui! Ua le foi oso mai Tuiloma i le YouTube. Ioe, o kama nei, a keena mai le parakaiso, ae o mai, o mai le laina foi lea o le ola e faavavau. Ae ke iloa kama ia, e mafai ona maua le ola, ae le maua le faavavau. Ai, Tuiloma, aua la ia e ke koe makamaka mai le Facebook, ae faaaoga mai le YouTube. O ke le tau atu ia le mea lea manao e ke faaaoga mai le YouTube. Ioe. Ia, ae faafeiloai i si o tatou atunuu. Ioe, ua laki foi ia si toeaina o Tuiloma. Ioe, si toeaina 80, 92. 92 tausaga nei ia le matua o le soifua o sia foi tamalii. Ae fiafia ai, o le fiafia o le tagata lea taavalevale i luga o le ua mea fai papaki ua kota ma ma tasila. Ma Enoka, Miriama Noa, soifua manuia. La e mafuta mai Amerika Samoa. Manuia ka tapenaga o le tou Sapati, aua o matou lea o le a muamua taeao, aua o le tou aso Faraile lenei. Taeao le tou aso Toonai, ia, tapenaga masani foi a Amerika Samoa, ia, e le, e tai tutusa lava ma si o tatou atunuu i Samoa nei. Ae ua mafai ona auina atu le talanoaga i lenei afiafi ona o le mafuta mai ia o le, ona o le lagolago malosi a le tatou kamupani lagolago o le Moatoga. Ioe, le Moatoga Furnitures and Upholstery. Ia le Moatoga Hotel, le Moatoga auaunaga o masini ma loli, le Moatoga le auaunaga o vai faalenatura mo lou soifua maloloina. Ioe, faafesootai le tulaga i le tatou numera masani 2464. 2464 po o le 3188, 3188 mo le ofisa o le vaega o meafale, ia faafesootai ai tulaga i nofoa falesa, faatotogaina o malumalu tapuai, pule laa ma mea faapena. Ioe, ia ma le tele o meafale eseese mo le faatotogaina o lou maota ma lou laoa. Ioe, ae o le 2701, numera lena e faafesootai mo le tatou faletalimalo pe a faapea o sauni se booking mai mo Samoa nei i le vaitau o le lotu tamaiti lea sa tatou faasauni atu i ai, ia ma le vaitau foi o le Kerisimasi. Aua e uma loa le lotu tamaiti masi tatou. Na ona uma o le maiki, masi loa. Sosoo lava le lua, maiki, masi. Ioe. Na ona uma lava maiki, masi, New Year. 2027, 2026. Pei ona i ai le savaliga a si o tatou atunuu, ia e faafeiloai i lenei vaega o le afiafi i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia ma so'u nei faatauvaa. Talima Avea, malo le soifua manuia ia si o tama ia Iona Keti, mafuta mai lenei afiafi ma le tina ia Foua ia ma le fanau. E, o le mea lea ua i ai, o Iona ma Fenunuti Ioasa Numialii, o si ou uso matua ia Laupa Paul Dunlop, o le aualii ia i le lau Samoa. Sole, pei ua toe faateteleina le malolosi o le aualii ia ina ua malo mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O Iona, o Iona, ua le o toe igoa ni ana fualaau masani na aumai le fomai. Ioe, lea la ua iloa nei i le falemai, ua na alu Iona e fai lana siaki, lea la ua iloa ai e le fomai, o Iona, o Ioasa Numialii, ia, o si ou uso ia Fenunuti Asaelu, ia po o nai tamalii foi o vaaia si o matou aiga, ma le aualii matutua uma lava ia i Sini Ausetalia, ia aua o lea e i inei title. O lea e i inei title, title Tivoli. Tusa la le uiga o le faamatalaga, o le a le lavea atu le ia title Tivoli i le lisi lea, ae tusa o lea ua sola mai i inei, a o ia le isi e lavea i le lisi lea. O le lisi lea e tau fai atu, o le tulaga foi lele, o le tulaga foi lele, fiu le fomai e vaai le mea na mamai ai nei tagata. Sole aga le malo mai le Vaega Faaupufai. Sole o atu e fai latou siaki, matuai kilia. Lona uiga, o nai tama matutua nei, aua o tama, nai tama matutua nei, o le latou faatupu mai lea, o le tapuaiga o le faiga palota a le atunuu. Ae na ona manuia mai lava o le latou Vaega Faaupufai, sole, mai ua le toe tagofi a latou fualaau. Ioe, Kalauati Ausage, faafetai lava le faatasi mai. Na ona manuia o le Vaega Faaupufai, leai ma se isi o toe 685 Island Grill. Sorry, o le lisi o tupe. Ioe, ia o Faga Vaega, Leata Inu Lipi Vai, 685 Island Grill. E le o le lisi o tupe, o le lisi lea ua alu atu, o le lisi mo i latou e, o la e ua lakalaka o latou avanoa i le Parataiso. Ia, o Becky Crawford, ia, o le isi paaga tuai lea o le tatou polokalame, o Leata Inu Lipi, ia, o le susuga ia Keni Mulipola, ioe, o Tila Lauano, Talitiga Michael Isaako, ioe, ia, o Leau Sep, ia, o Lautala Tokuma, Avisi Nome, ioe, Salai Manu To, Manu To'i Aiga, Amituana, malulu atu pe a faapea te ua le sao na faaleo, Lau Fesilafai, Sola Sami, ioe, lea ua mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Ia, malo le soifua manuia. Ia, o le susuga ia Auapaau. Auapaau la, Auapaau lelei lea. Auapaau lea kia asu. A o Auapaau manoa, ma le alii lea o Feauai, o le aualii ia suaga. Ia, o si ou tuafafine ia Iulieta Taito lea ua mafuta mai, lea ua toe foi atu i faamautu mai nisi o tapenaga mo le aiga i Samoa nei. Ia, aulele, e leai tagitagi i nei. Ua ou takei foi i le vili mai aga le la Taito, vili mai le la mai kota. Fai atu, ua, o le a foi le mea ua e faamaimai o oe a i nei le faletua o le matua le malolo. Le malolo. Ae na ona malaga o le faletua foi i nisi o faamaeaga o nai tapenaga, lele ua mai, lea ua mai. Lea ua te i lava ua mai, ua matua, ua pei o le toeaina foi lele ua toso le wheelchair. Ioe, le aualii ia o Taito. Ia, faafeiloai i si o tatou atunuu. O le a fai lava ma tolaulau atu outou suafa. Ia, o faagasolo ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Na e fai le fiafia i Aukilani. Ioe, na e fai le fiafia i Aukilani. Ae se i ou toe tago, vaai, se i ou toe tago atu lava ne i te i ua... Sikolasipi Taala, se i ou tago atu po o le a le mea le... E, sikolasipi! Faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ae se i ou tago atu i, se i sue atu le... Na e fai mai le fiafia i Aukilani, manaia le faamoemoe. Ia, o le mea nei, i lau vaavaai atu foi i nai o tatou aiga o lo o aumau i atunuu mamao, ua manuia le faamoemoe sa o tatou tuu atu i luma o le Atua, sa o tatou limalima uma i ai, ioe, sa togi ai le maa, sa velo le aso, ioe. A o le uiga o le faamatalaga, ua le uma le lagolago ma le fia fai mea lelei. Ioe, ua le uma le lagolago ma le fia fai mea lelei. Na e live mai le susuga ia Uaina Mumu, ia po o le susuga ia Manatu Lelei, i le faamoemoe o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i Auckland. Ioe. Ia, a o le faamoemoe la mo Wellington. La foi ua alu i le taimi lenei. I, pe sao ea ka ika. Se ou toe fesili atu lava i le tulaga e pei ona i ai le faamoemoe lea. Ae a tatou talatalanoa i lenei afiafi ma tolaulau atu le mamalu o si o tatou atunuu ua mafai ona faatasi mai. Ia, e pei lava ona masani ai, faafetai le motoga. Ia, o le tina ia Telesia, ia, la le taua le faaiu o Telesia, aua e tele Telesia, a la iloa e Telesia lea ou te talanoa atu ai o ia. Ioe, faafetai lava i le tina ia Telesia, ia ma le nofo alo foi. Le tapena malaga mai le faaiuga o le tausaga, le Kerisimasi, vaitau o le Kerisimasi, e omai e tafafao. Ia, e faamautu le motoga. Ioe, ia le tulaga foi, faafetai lava i le faaaogaina ma le taliaina foi o le auaunaga a le moatoga, ia, e pei ona faasalalau atu ma tuitui atu pea i luga o tatou upega tafailagi, faafaigofie i au fuafuaga uma. Sauleoge Niuafaese, ia, o le susuga ia Lia Faleafa, o Sao Avia Lafoga, soifua manuia. Ia, ia, ae faatasi mai loa ma le ia Fenuti Saelu Lalagi, Lolagi, lea faapea ona mafuta mai, Teresa Namulauulu Wale, ia, o Corina Fala Pakau, soifua manuia. Ia, ok, Corina Fala Pakau, lea e molimoli ona alofaaga mo nai o tatou motu tuaoi Toelau. Ioe, ia, po o ai lava ia le motu foi o Atafu, Nukunonu, Fakaofo, maua mai le tatou talanoaga lea e molimoli atu alofaaga, ia, o le tuafafine foi ia Corina Fala Pakau, ia, mo so o se toelau foi o mafuta i Samoa nei, ia, lea e molimoli mai alofaaga. Faafeiloai atu ai foi i si o tatou motu, i o tatou motu tuaoi, o Toelau. Si o tatou talanoa laitiiti, o Toelau, ia, e pei e auala uma atu i inei ia tatou i Samoa. O le isi, o le isi tupe lea tatou lea e maua mai, o Toelau. Po o ai lava tagata Toelau e malaga mai Niu Sila, Amerika, ma po o Australia, po o fea lava le atunuu o le lalolagi, e ui mai lava i Samoa nei fai le faatau. Faatoa fai i Samoa nei le faatau e ave i Toelau. Ioe, lea e i ai le tulaga i lea e maua ai le tupe maua a tatou. A fai faatau e ave i Toelau, e a alu le vaa e tasi ou te masalo o se mea o le 500,000 le faatauga e alu ma le vaa lea, le tala Samoa. E ia, aemaise la vaitau aso fiafia, e sili atu. Ou te masalo e latalata i se mea o le 800,000 faiga faatauga. Ia, ua ta maitaua ma ta tilotilo i oloa e ave, e ave sii atoa lava, e ave sii atoa. Aua e pei o i inei le ui uma atu ai tulaga i oloa, e le gata o oloa, ua i ai foi a tatou oloa o le moatoga ua ave i Toelau. Ua i ai nai aiga Toelau ua faatau atu i Samoa nei i le moatoga, a latou seki nofoa, o latou laulauai. Ia, o le mea foi lea a o faafogafoga mai le tatou motu i Toelau, malo ni. Ioe. Ia, a faapea e fia fai sau faatau i Samoa nei, i le moatoga se tulaga i meafale mo lou maota i Toelau, po o fea lava le motu o Toelau, ia, faatau mai le moatoga. Ioe, fesootai mai aiga i Samoa nei, ia pe fesootai mai ia Kota. Ua lava foi toatele le au Toelau tatou te masani ma o tatou masani i faiga faatauga mo le momoli le vaa. Ia, lea foi ua mafuta mai ia Peseta ia Feta Matalasi, ia, o le se tamalii iloga foi i le tautuaina foi o si o tatou atunuu. O lea foi tamalii e le tau faailo foi lona sao taua aua le tapenaga o le tatou faamoemoe e pei ona i ai, ia ma le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i Wellington. Ioe, ia, le alofa mai Sao Avia, faafetai lava i lenei vaega o le afiafi. A o le tulaga lena aiga Toelau, ioe, ia, e leai lava se fale pito sili, lea ua outou silafia. Ua i ai foi nisi e malaga mai Toelau, faamautu le tatou Moatoga Hotel. Ioe, ia, e leai lava se isi fale pito sili na matagofie nofoa, seki nofoa faamalu, seki nofoa laupapa, moega, o sefe ipu, o pusa lavalava, o kapoti e tuu ai lavalava, ia, o pusa ku, ia, mo mea o i oloa eseese tau meafale, e te fesili lava i le moatoga, o le quality lena i ina. Caroline Nonu, faafetai le mafuta mai. Ia, o Fia Mika ma Ele Tuimaseve, ia Lancelota Lemusu, tatou atu i le vaega a le tatou YouTube. Fatu o le Nuu Collins, Retta TNJI, soifua manuia. Ia, o Linda Afiafi, Diamonds, Tuiloma, Tui o le Sega, ia, Fatu o le Nuu, o Sila, Siafiafi, Teo, Sorita Eneliko, oi, si ou uso ia Mas ma le Faasoa, faafetai uso. Se i toe faama, oi, Malaysia, e sese la au na ou taua ia Indonesia, a o Malaysia. Ia, o lo o i ai lea tamalii o si o tatou atunuu. Ia, e le tau faailo foi lea uso i luga o le YouTube, i lona sao taua, ia, i le faasoa e tuusao mai lona agaga, mai e nofo i la atunuu. La e maua foi tamaoaiga i la atunuu, ae le mafai ona galo. Ai ka iloa e i Samoa, ae ou te iloa Samoa uma i atunuu mamao po o fea lava e mafuta mai ai. E le mafai ona galo le atunuu na o tatou ola atu ai. Ioe. Ia, e faaamuia foi nai fanau na feola ma fananau i atunuu mamao, ae feola ane lava sole o le latou agaga e fia omai e asi lo latou tupuaga. Le tupuaga atu mai Samoa nei. Francis Samoa o Cataleya. Lei J, ioe, na mafuta mai, ia, o Ailua Samu, ia, o Moeona Seiuli, talofa malo le soifua manuia. Ia, la talatalanoa, na ua i luga uma o le tatou itulau o le motoga, i le tulaga i meafale, ia tatou faalauiloa mo le lotu tamaiti. Vaai ne i te i ua galo ia te oe, te i ua toe foi tau o oloa i lona tau masani, ia aua ne i galo ia te oe le tatou tulaga i tatou oloa i le motoga. E fai foi ai lau faatatau, ia, aua o le tulaga e aoga foi faatau i le taimi lea o le lotu tamaiti, ia e omai lau taligamalo e te malaga mai Samoa nei e asi lou aiga i Samoa nei, ia o lea ua mafai ona le toe i ai se mea faapopolea, o lea ua taatia atu le isi nofoa i le fale. Ioe, ia e fai lava o le tonu. Faafesootai le tatou numera o le motoga pe tusi sao i le messenger. Faapena le faletalimalo, vaai sau booking mo le Kerisimasi. Aua e te fai mea tuu e vave lava le mea i te i ua e sau ua fully book le motoga. Ia, fai le mea lea e fai Tuiloma. Ioe, fai le mea lea e fai e si ma tama, si ma great grandfather ma Lupe Matasila, ia Tuiloma. Tusa o lea e le i foi le tafaoga lea a Tuiloma, a o lea ua fai lana booking mo le Kerisimasi. Ioe, oi vaai ai. Ua musu lava e sau alu i se isi mea. A sau lava si toeaina i i ia maua, aua e malu, malu ia maua. Ioe, o e la iloa e Tuiloma o ma tala masani lava, a la e fai lava ma matau tauaga mea ia e fai. A la e sili lava ona malu ia maua, e leai ma se isi e malu ai sia tamalii. Ioe, le iloa pe malaga faatasi mai ma Anastasia ma Mark i Kerisimasi. Ia omai loa lea i inei e fai le tatou papakiu, fai le tatou papakiu i le motoga, ia ma tatou feiloai ai foi ma fiafia. Lui Kunvaiu, ua tuai mai Lui Kunvaiu tatou polokalame. Fune Lafaele, faafetai. O Nuuasoa Mitai, ia, o Lisa Taelega, Surita Eneliko, ia, o Giovanni Sau o le Ola, o Ulu Laupau, Laupau, lea ua mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Tatou talatalanoa, faafetai foi i le Precise Samoa, ia si ou uso ia Mase Josh Mase, ia e i ai lava latou e, ia taatia atu ia ia te outou na mea. O le mea lea e fai atu i si o tatou atunuu, e le faapea a e ita ia Pai, na e sau lea tatai atu fua ma topai e ita tatou te feita faatasi ia Pai. A e ita a oe ia Pai, o le lua va ma Pai, a o topai, tusa o au lea ua faaigoa atu e topai. Auoi, ia se i uma ou tago atu ai Reta, se i uma ou tago atu ai i le vii lena po o le a lena mea ua, lea la ua faamau ai i lalo. Ia. Ae o le tulaga lena. A i ai lava se isi vaai, a faapea e te vaai atu o la e ita ia, pe o faataitaiga. A faapea e i ai le tagata o la e ita ia Tuiloma, la aumaia sia ma toeaiina tatou talatalanoa ai ia Tanu, ia Melvin. A faapea e i ai se isi o ita ia Melvin, vaai ua lava oe ke ita ia Melvin. Ae le o lou taumafai ma te o atu ma uma lupe matasila ma tatou te feita vaai. O le a le lua va ma Melvin, afai na tau maua oe Melvin, pe na e tau maua foi Melvin, ia e leai la se mea e te popole ai. Ae o maua ia, o maua ia, ia po o ka ita, afai lava o la e mama le matou mafutaga ma Melvin foi lele, ia e leai lava se mea. O le mea lena e faamanatu i si o tatou atunuu. Se ma soia ia le feika uumi, feika pupuu. O le umi o lou ika o le alu foi lena i luga o lou suka. Ioe, faapupuu mai tatou ika. Fai mai foi le upu, aua ne i goto ane le la i lona nofoaga o tumau lou ika i le isi uso a tagata. A lea ou te fautua atu, vaai, tau faapupuu. O le uumi o le umi o lou ika, o le la umiumi atu lena o le alu i luga o lou toto. Ioe, o le alu foi lena i luga o le fuainumera o lou suka. Ioe, ae a ika puupuu, le ituaiga ika foi lele, fai mai siti ia, ia uma ai lava i ina ma lou ika, mea sili lava ua lelea le siti. Le maula vaea, la e mafuta mai Porirua, i Wellington, ia, mamalu o si o tatou atunuu. Mea na le fautua atu ai, tatou ika pupuu, aua ne i i ai se tulaga ita laumiumi a se isi o i ai, ia, aua o le mea lena. Ae faafeiloai foi i si o tatou atunuu o malaga mai Samoa nei ona o tulaga i faalavelave o aiga, tai pei o maliu, ioe, faamaise lava le agaga paia o le Atua. Ia aemaise si ou tina ia Mama Rosa Alu, ia, ua i Samoa nei ona o le valaau paia a le Atua i si ona uso, ia, po o le tina foi e faasino i si o latou aiga. Ioe, ia, avatu ai faamaisega ma Iakota ma lona aiga, ia, aemaise foi o le tatou motoga, aua e i ai foi le taimi na malaga mai ia Rosa, ia faamautu le tatou motoga i nisi foi o vaega na malaga mai ai. Ia, e faamaise atu ai foi i si ou uso ia Mefi, o le tuaa o si ou uso ia Mefi lea ua fai i lagi le folauga. Ia, e i ai faamafanafanaga a le Atua, amuia outou e faanoanoa aua e i ai le faamafanafanaga a le Atua. Ioe, ia, tatou fai fiafia, ia tatou tomanatu i le taua foi o le ola tautua, ia, po o le soifuaga auauna o lena foi o nai o tatou tagata, o tatou aiga ua fai i lagi le folauga. Ia, avatu ai faamaisega i lenei afiafi ma Iakota ma ana paaga uma i luga o polokalame, ia faamaise atu ai i tatou aiga e pei ona i ai i lenei vaega o le afiafi. Ia, ae e i ai foi nisi na malaga mai mo mea o talagateu, e i ai nisi na malaga mai tulaga i mo mea o sauniga foi nei faaleaiga, e i ai nisi na malaga mai i aso fanau, o umusaga, o faaulufalega. Ioe. Ia, e pei la o le tulaga lena. Ioe. Ia, ae ua ou manatua ai foi i le afiafi lenei, ia, ma se tasi o paaga a le tatou polokalame, e le gata o Kota ma le Faleoo, o le tautai ae, o Savea Leiataua. E leai se polokalame e misi i lenei tamalii, ia, po o se tasi foi ua faatapena i le galuega a le Atua, ia po o le susuga i le Alii Aoao ia Timoteo Laolagi. O le aso a taeao, le aso a taeao i le aso 28, lona uiga, lea o le a faamanatu muamua atu i Samoa nei le aso fanau ae faatoa faamanatu o latou i Amerika Samoa. Ia, ae faamanuia tele le Atua i le aso soifua foi o le susuga i le Alii Aoao ia Timoteo Laolagi. Ia, o le aso 28 o le masina lenei o Setema i le tausaga lenei 2025, e atoa ai le 62 tausaga o lea foi auauna a le Atua ua faatauni e galue i le galuega a le Atua. Ioe, ia po o lo o faamaea ia lana aoga i le Kolisi Faafaifeau i Kanana Fou, le Ekalesia EFKS Amerika Samoa. Ia, faamanuia atu ma ia Kota ma nai a tatou polokalame uma lava o nai a tatou paaga i luga o le tatou polokalame o mafuta mai. Ia, i le atoaga o lou 62 tausaga, ioe, ia, ua aoga foi lea ua ou iloa ai, sole lea ua matua foi le susuga i le alii aoao. Ae a ma talanoa, sole, fai atu lii pei au ke matua. O le mea lea ia talanoa mai, sole, ua aku le fia laiti. A o lea ua matau atu, sole lea ua matutua. Ioe, ia, lea ua ou iloa foi o le a toto ai ma le fatu i le afiafi lenei, o le a sui foi le sakailiga o le talanoa a Kota pe a ta mafuta. Ioe, ia, manuia tele le atoaga o lou 62 tausaga, e toe faamanuia foi taeao, pe a maua so tatou avanoa taeao. Ia, e o alofaaga mai i si ana fanau ma fanau a lana fanau, ia, Isabel Laolagi, ia, LJ Molia, Ingrid Molia, Tufue Molia, Noah Laolagi, Alaska, Texas ma Amerika Samoa. Ioe, ia alofaaga lena, ia alofaaga foi avatu i si o tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aua o lea foi tamalii e ese le lagolago ia nai a tatou polokalame, ia atonu foi e e molimoli mai se faamanuiaga mai le tatou tautai ae ia le tou faaluai malae. Ia aua e o le a tatou iloa i o isi ulu popo ia ua matutua. Ia, ae happy birthday lau susuga i le alii aoao. Faafetai tele lava i le avea pea o nei polokalame e fai ma uo mamae ia te oe, ia e fai foi ma o se meatauloto ia te oe i aso taitasi, ia aua lava le faalogologoina o tatou polokalame. Ia ma lou sao taua foi i le like, o le share, ia ma le tele o lou sao taua e le tau faamatala, ia ia Kota foi ia ma lona aiga, ia ua na o le Atua e silafia. Ia o le Atua foi e faatumu mea uma. Ia manuia tele ma outou uma, faamanatu outou aso soifua i le aso ma le aso a taeao. Manatua faatoa tatou feiloai i le afiafi, lea ua faamanuia atu nei mo le aso a taeao. A o le 28 taeao, ia faamanuia tele le Atua i outou aso soifua ma aso fanau, ia maua nisi aso se tele. Ia, bai tautuana, aua ne i o tatou faamoemoe foi lele i le faaopoopo a le Atua i aso ma tausaga e ola ai, ia ae galo ai le tulaga foi lea o le tausiaina o le tulaga i le soifua maloloina. Ioe, tausi soifua maloloina, o a mea ua faasa mai le fomai, tatou alolofa ia te tatou. Ia, faafeiloai atu ai foi si ou uso ia Tatiti Livi. Ioe. Ia, Mau Akui Fuataga, faafetai, oi si ou uso ia Elvis Morley. Vai le, vai le magao ai. Vai e, o le foi ua saini au siaki. Tuivasa, o le foi ua saini au siaki, e? Faapea la ua alii na ou te le saini siaki foi. Ae vai le tusi siaki e si ou uso. E toe masalo e foa mai le ulu po o kogo. Vai, vai, vaavaai ai mo le tagata a. La ou te faatamā i ai ou felele, la ou te faatamā atu ia Tuivasa. Ae vai e masalosalo i mea o taga tusi i lalo. E le ni numera ni Kenya ia tusi i lalo. Vaavaai. La e masalosalo ai ia au, ioe. Lou masalosalo tutusa au lua matanu. Ioe, faafetai lava le mafuta mai i le mamalu o si o tatou atunuu. Taatiti Livingstone, lea ua i Samoa nei. O le mea ea lenei tagata o, se i fai si au tala i si ou uso ia Livi, tulou lava lou suafa matai uso. O le mea ea Livi alii, o le mea ea alii ua fai sana vaalele, o le mea lea ai faatoa alu atu nei ananafi a o lea foi ua toe sau. A o lea e fealuai i le va o Samoa ma Amerika. Lea e fealuai i le va o Samoa ma Amerika. O le mea ea lenei tagata, o le mea ea ua fai lava sana ia vaalele. Vaai faatoa alu atu nei tala atu ananafi a o lea foi ua ma toe fetaui analeila. A o le vaai o le leaga o le mea na ma fetaui ai. Vaai ua matou kami kami foi analeila, ua fia inu lava si au fanau, matou afe loa i le McDonald. Lea la e faapea tagata la e tu le McDonald. Ai po o le a se faatauga mea ia Kota la, ae na matou fai atu i le teine, fai atu, vaai, e le sau oka tele. Ae vaai si ou kei foi, taga ifo le ipu tele na le ipu inu, tuu ai ni aisa i totonu ae ki ma le tou paipa. Ioe, ae ma fetaui tonu ma Livi la ou te alu atu i le drive thru. Sole, ua leai lava se lauga e mafai ona fai i i, ona ua ma fetaui tutu lava ma le susuga i le alii epikopo, ia po o le fesoasoani o le state, i i tonu lava i le drive thru, e leai. E oo se fusi, ua leai se fusi e mafai. Faapea, ia, la a sefe upu o le lauga se i aulia se taimi i mulimuli mai. A o le tulaga lena. Ioe, tulaga lena, o le mea lea ou te iloa nei, la e faapea tagata faapea, ia lele, tele lava tala ia Kota, lele ai mai Kota i le McDonald, na ua ou tau atu ia outou. Afe lelei i ina, ave se $2 pe $3 ma si teine na e faigaluega i ina fai faamomole, na o ni nai aisa i totonu o le ipu inu ki ifo ma ni vai i le tou paipa, aumai se i kali le galala le vevela o le la. Ioe, faafeiloai foi le susuga i le faafeagaiga, ia, po o le tama faifeau foi ia Iakopo Seumalo. Ioe, ia, o se auauna foi a le Atua e le misi lava le i lana tuualalo, o lana faufautua. O le isi faufautua lea i tatou polokalame uma lava, le tautai ae, ia, tele nai a tatou paaga faifeau, tulou lava ia le faasinomaga foi i nei foi tamalii o le atunuu i le latou galuega fai. Ioe, a o le uiga o lau faamatalaga, o isi ia faufautua. Ioe, fai atu le uiga, ai o le mea lea e ala ai ona manuia polokalame, o le faufautua a nai faafeagaiga. Ia, aua ou te iloa foi ana faapea e tele ni faafeagaiga e faufautua i isi polokalame ia ua faaleaga le latou taumafai. Ia atonu e manuia. Atonu o lou talitonuga, o le mea lea ua manuia ai foi a matou polokalame, si au foi tamai polokalame ma polokalame tetele a nisi o uso o si o tatou atunuu, ona o le tulaga foi lea i le faufautua ia, ma le mafuta mai foi o nai faafeagaiga i lea taimi ma lea taimi. Ia, lea e momoli atu ai foi le agaga faafetai i le susuga i le faafeagaiga ia Iakopo Seumalo, o le Ekalesia EFKS, Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i le afioaga o Laulii i Amerika Samoa. Ia, mo le tele foi o le taimi taua mo le fautuaga, fautua faatama, ia, e tusa ai foi ma le nai a tatou polokalame lea ua au mai i lenei taimi. Ia, lea foi ua mafuta mai ia si ou uso matua faasalalau, ia po o le susuga ia Kaisara, ioe, ia po o le susuga ia Dice, ioe, ua ala ona faaigoa ia Dice, ua ala ona faaigoa e Lumasila ia Dice, sole, ko vai se tagata e manava i le leitio alii, afai e manava i le 6, faatoa ou nuu i le fale i le 6 i le taeao, na ona alu atu lava toe sau. Dice, sole, ae le Dice se taxi, Dice savali lava le mea ma. Malo le galue uso, malo lava le galue. Ia, o le tulaga lena i le faafogafoga mai foi, ia, si o tatou atunuu. Vai, lea ua tusi mai tua i. Ia, feiloai ai uso, aua ne i galo ia te oe, na ua uma ona saunoa atu Lupematasila ia te oe. Kau mamao i tagata na ua uma ona tau atu. Ia, ae tatou talatalanoa i lenei vaega o le afiafi, ia ma faagasolo atu ai lava le tatou faafeiloai. O le mataupu muamua tatou te talatalanoa ai, ia, e lea la toe faailoa atu lava le tatou lulu o le sailiga o le amiotonu. Ioe, ia, o le a ou le faailoa ni latou ia ua uma ona totogi ma faalisiti mai le tatou ofisa, ia latou tusi lulu. Ia, faafetai tele lava i le tou lagolago. Ioe, faafetai lava i le tou lagolago. Leai lava se taimi tou te le valaau mai ai, o le agaga faafetai i nai o tatou tagata, ia, e le agaga foi lele o le fia fesoasoani. Ia, ae le iloa pe te i ua laki le Land Cruiser. Land Cruiser brand new. Double cab Land Cruiser. Ioe, a tatou talanoa i le Land Cruiser, oka, ua ta moemiti lava i ai. Ae le mafai ona taunuu lou faamoemoe pe a le faataua sau ticket. La o le tatou faailoga lona lua, o le ituaiga o le Hyundai SUV. Ituaiga fou o le 2026. Ioe, a o le tatou Land Cruiser 4-wheel drive, double cab. Oka. Le mafai na e tago i le four wheel taavale lea pe a le faataua sau tusi lulu. Instead o le faataua o le tusi, la e maua le ticket e $20. Tālā Samoa. Ioe, $500 le tusi. Ia a faapea e te faafesootai mai foi ia te au, e leai lava se mea e popole ai. Ae faafesootai foi i le tatou ofisa, ia te i latou le tatou au ofisa o galulue ia i le faatumuina o lau tusi. Ia, lea la ua i ai le atunuu pe toaono ea, lea ua uma ona totogi a latou tusi. Ia lea sa ou alu totogi, sa lafo mai le seleni, ou alu totogi, ma lea la ua ia te au a outou tickets, ua uma foi ona lafo atu ia numera o outou tickets e pei lava ona masani ai. E pei lava ona masani ai. Ia, ae a vaai sau tusi ne i galo, manatua le aso 18, e oo atu i le aso 18, ua le toe i ai se mea e faataua. Aso 18 o le masina fou. E uma le masina lenei o Setema i le vaiaso fou, tatou alu atu ai loa ia Oketopa. Aso 18, ia, ua le toe i ai se tulaga i se tusi, i se lulu e toe faataua, ua na o le faamaopoopo uma mai, ia ma sauni loa e sei le tatou lulu i le aso 31 o le masina lena o Oketopa. Ioe, lou avanoa ne i misi, e le gata o taavale ia e lua, le faailoga muamua o le Land Cruiser, faailoga lona lua o le Hyundai SUV, ituaiga o le Creta. Ioe. Ia, ma le se vaai i le mea lea ua i ai. Ua matuai ota taulotoa igoa o nei taavale i lota fia fai taavale. Ou te iloa e faapena le atunuu. Matuai tauloto igoa o taavale ona o le mananao, o le matuai mea aoga le aiga. O se matuai faamanuiaga ae sei ane le lulu, e te manumalo i le pepa lea. Le pepa laki lea lea e i ai le taavale. Ioe, ia ma tatou faailoga tupe, ia, e maua foi lava lau taavale i le faailoga tupe, 30 ma ona tupu afe, faasolosolo ifo ai lava i lalo. Ioe, o le tulaga lena, faafesootai mai le tatou Komiti sailiga o le amiotonu, ia, pe fesootai mai foi Kota, pe a faapea e fia faatau lau tusi, ia, aumai lau seleni, ou alu e totogi lau tusi, ia, ma avatu E aumai lava la na o tickets, ae tuu le ulutusi i o le ofisa. Ia te i latou, le au ofisa ua galueaiina le tulaga i tatou tusi, tuu ai la i o le ulu tickets, le ulu tusi, ae aumai au tickets, ia ona faailoa atu loa lea pe toe lafo atu ia te oe, ia pe i ai foi se isi o lou aiga e sau e piki nei. O le tau o le tusi Samoa nei, $500 i le tusi. O le tau o le ticket, $20. O le tusi atoa e 25 tickets la i totonu. Lea la ona faatele i le $20, maua ai le $500. Ioe, ia ma outou o lea na ave tusi, ia mai po o fea lava le vaega sa piki ai sau tusi, a o lena e le i aumaia i totonu, faamolemole, manaomia le aumai i totonu, le iloa po o le tusi laki lena, ie, ka fiola e. Aumai i totonu a tatou tusi, faamaopoopo le tatou faamoemoe lea, seiina i le masina fou, le masina lea o le a amata i le aso 31. Ia, tatou faagasolo foi la, ia ua ou le lava lenei i le matou polokalame ma le afioga foi i le Faaaloaloga. Ia, po o le polokalame masani o le vaevaega o Aso Toonai, mai i le tatou ofisa autu o le Motoga i Fugalei. Ioe. Matou feoai lava le malama analeila ma le matou aiga ma si a ma fanau teine. Fai foi nai a matou fuafuaga. E manatua foi le Aso Toonai o le aso puupuu. Matou feoai lava la analeila. Ia, ua faafuasei foi lava ona omai o le a ou tapena foi faapea e fai sina malologa laitiiti tapena atu ai loa i le matou polokalame. Sole! Faafuasei foi lava na poia foi le tina o le aiga, ia, po o le tina foi o tamaiti i nai mai foi o le tino. Ia, lea ua ou le lava atu ai loa foi i le tatou faamoemoe. Ia, ae na i ai foi nai faamoemoega e pei ona faasauni ai le tina o le aiga, ia ua le taunuu foi, ia ona o le tulaga, ia, e le talanoa lava se isi ma le mai. O le mea lava lea o lea e fautua i si o tatou atunuu, ia se i vaavaai le la, vaavaai le la, aua foi ne i o tatou seetia i le savili, ma tatou fiafia e manavanava i le savili, ia ae vaai le tulaga i le pefu, lea foi ua pesi le fulu, ioe, lea ua pesi le fulu. Ia, e pei la ona i ai le tatou faamoemoe, ia ua ou le lava ai loa i le tatou polokalame. Ia ae momoli lava le agaga faafetai i le Afioga i le Faaaloaloga, maua foi le ata a si o tatou atunuu i lenei aso, ia aemaise le susuga i le alii faasalalau ia Enoka Kesoma, ia ma le tatou producer ia Seleni Cashmoney Alofa Ifo, e pei ona auina tao mai le tatou polokalame mai lona ofisa autu o le Motoga i Fugalei. O le tatou mataupu o le a talanoa i le afiafi lenei, tatou o muamua lava i le tau o oloa. Tatou o muamua lava i le tau o oloa. O lea ua i ai le ia, e i ai latou lea e fesili mai i le tau o le tusi i le tālā Niu Sila vaai, lea e faafaigofie lava le mataupu. Aua o le mea moni lava ia, a e alu ifo e send mai lau tupe i Samoa nei, e te fesili lava i le faletupe, e fia, e fia le tupe Niu Sila e maua ai le tupe Samoa? E le mafai ona ou tago faamaoti atu i le taimi lenei aua ou te le iloa e au le rates la e i ai. A lea ua tau atu na o numera o le tau o le tusi. Tunumafono Ela, soifua manuia, faafetai lava le faatasi mai. Lea ua tau atu le na o le, na o le tau o le tusi, $500 Samoa. A e alu ifo la i le faletupe e lafo mai po o le Western Union, MoneyGram po o le a lava, e te alu ifo e fesili ai, po o le a le tau pe fia le tupe Niu Sila e maua ai le $500 Samoa. Ia ona fua loa lea o le tupe e lafo mai, ia maua ai le $500 Samoa i inei. Ia, e pei la o le tulaga lena. Ae tatou toe foi i le tau o oloa. O le mea lea ua matauina nei i le faafogafoga tapuai foi a si o tatou atunuu, e i ai le tulaga lea e i ai o le matuai ua fai lava e faleoloa ia le siitaga o latou oloa. Ma ua i ai la ma tuuaiga a nisi, faapea mai, mai oe, ia lea ua o atu loa foi i totonu faigamalo lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea foi ua oso i luga le tau. Leai ma se mea faapena o tupu. Vaai le faleoloa lea e fesiitai le tau o le oloa. Tago lelei e pue i lalo le tau o le oloa, tuu i lalo ma lau lisiti, pue lelei ma le taimi ma le aso, faamau lelei i lalo. Ona e susu sao lava lea e ripoti i tai i le Ofisa o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, le MCO. Ioe, e te alu e lipoti ai i ina. Ioe, ma e laa feoti si aufaigaluega i le fia galulue, ae o le leai o ni mea e lipoti atu. Ia, o nisi o taimi, o lea e alu a latou asiasiga i nisi o ripoti a le atunuu ua faaoo atu. Tusa la, e faaoo atu lau lipoti, e te i e le iloa e le faleoloa na ua alu atu le asiasiga a le MCO. E o atu pei lava o tagata faatau. Ma ua taitaia i ina, ae vaai si o tatou atunuu. A e iloa ua fesiitai le tau o le oloa, e le o i ai se mea o taotaomia ai lau aiatatau. Ioe, laina tuu Young, faafetai. E le o i ai se mea o taotaomia ai lau aiatatau. Lisa, Sema, soifua manuia. La e mafuta mai Melbourne. Vaosa Toleafoa, faafetai le mafuta mai. Ioe, aua ne i o tatou mafaufau foi lele, o le a te i lava ua e musu e ta foi e lipoti. Ioe, Daisy, le mafuta mai luga o le tatou YouTube. Ia, o Sisikiu Comets, Sokafio Lae, so, mai le Ansalimoa, Titilua Tamala, faafetai le mafuta mai. Mila Fineaso, la e mafuta mai Aukilani Manurewa. Ioe, ia, faafetai faatasi mai. Ioe, o le mea la lena, human someone, i luga o le tatou YouTube. Tago lelei e maitau le tau o le oloa, ma pue, pue lau lisiti, togi pue lau lisiti. Ioe, ona e taumafai le vai, ae vili foi, e leai se mea o i ai. Ke vili sao le numera a le MCO, e lipoti i ai. Ioe. Ae ave ai foi la ma le tatou talosaga i le Matagaluega lea o Alamanuia ma Leipa, Pisinisi Alamanuia ma Leipa. Ia, e le aoai atu foi le faatinoga o nai a outou galuega. Ae faamolemole, se i outou, se i outou gaioi ifo lava i ripoti na o lo o mafai ona momoli atu e si o tatou atunuu i se taimi vave. O le mea lea ua i ai nei, tusa o lea ua fai le tuuaiga i le Malo, a o lele le faatoa 2 vaiaso ma le fasi vaiaso le talu ona tulai mai le Malo, o lea e le i iloga ona faatulaga lelei a latou galuega ma le mea e ave i ai le latou faamuamua. Ioe. Ae i ai le talitonuga, tatou galulue faatasi. Tatou galulue faatasi. A e alu atu ua siitai le tau o le moa, siitai le tau o le alaisa, o le suka, lipoti loa. Lipoti. Ona e taofia lea o lau lisiti e fai ai le faamaumauga. O le taimi ma le aso. Ioe. Ma le igoa o le faleoloa. Vaai lau lisiti i le iloa. Fai le lipoti e faatatau i oloa ia ua fesiitai. Ia, aua e le taumate lava i latou lea e o faitio ma te ua o fua soona samala mai le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi po o le faigamalo fou. Ioe. Lea ua te i lava ua o samala mai fai mai ua ma ma ua taugata le soifuaga. Sole, sole, se o le upu lea o le taugata le soifuaga, la le foi e pese ai Niu Sila, la e pese ai Ausetalia, Amerika, so o se atunuu o le lalolagi. E le na o Samoa o aafia le tau o le soifuaga po o le tau fesiitai o tau o oloa. E le na o Samoa. Ioe. Ae ta te alofa atu ia te oe i lou faitio, ua fai uma mai ngā mea i le malosi o lou oono. Ia vaai i faaletonu. Ioe. Vaai i faaletonu. E le i atoa se masina talu ona tulai mai. Lea e faagaioi le amataga o le ulufale o le faigamalo fou. Faatulaga le latou faamuamua po o fea e ave le latou faamuamua. Ae a faalogologo mai outou nei faleoloa, tulou lava ia nisi foi pisinisi e le o aafia. Vaai, tatou, e sui sao lava le mata o le niu. Ioe, e sui sao lava le mata o le niu. Tatou te talanoa sao atu lava i tagata ia e aafia i mea nei, ae aua ne i avea ma mea e faagaulemalie ai se isi faapea ua, leai e le o faalautele atu. Afai o na e lelei le tau o lau oloa, viia le Atua. A mea o lou faamaoni lena, a o oe lea e te tutu lava ma siisii i luga le tau o au oloa, e aunoa ma sou mulimulitai o le tau faatonutonu o oloa a Samoa, o oe la lena lea ou te talanoa atu ai. Ioe. O si au mea na e sii, o le matuai e afu lava i le mea tau o le gaoi. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Lea e i ai le atunuu lea e tusitusi mai, ma faailoa mai, Kota, na matou foi mai Samoa, e le o se taugata lena e i ai Samoa. O lea matou te o atu i atunuu nei i fafo, e moi lava le tulaga i le tupe, le maualuluga o le rate o tupe. Ae i le matou fetuunai, e taugofie lava si o tatou atunuu. A foi lena? E le sese le molimau lea a le atunuu malaga mai Samoa ma toe foi i atunuu mamao. Feiva Tamara, faafetai lava. O lea foi auaunaga ese le manaia, faamalosiau i upu faaleagaga, i feau faaleagaga i taeao taitasi. Faafetai lava i le sao taua, ia aemaise ia Hankins family, ia, e pei foi ona aumai le tulaga foi lea i feau faamalosi o le aso. Ia ma le toatele o si o tatou atunuu, faafetai tele lava le tou manatu mai. E i ai nisi o taimi e ela ai foi le vaai ma pei e galo foi lele le faitau, ae ta toe foi lava i ai, ia manaia ia. Ae tatou toe foi i le tau o oloa. Ioe. Aua ne i o tatou omai velo loa i luga le tomumu. Ae tatou omai, o le a le mea e tatau ona fai? Lipoti, lipoti. E i ai faleoloa Saina, tulou foi ia tagata faipisinisi mai Asia, e i ai faleoloa Saina i Vaitele, ua faalua ona tapuni. E i ai faleoloa ia i Vaitele fou ua faalua ona tapuni. Ona o le ripoti atu e tagata i le ofisa o le MCO, po o le Ofisa o Leipa, Alamanuia ma Leipa, i le taugata ua fesiitai ai tau o latou oloa, e aunoa ma le tulaga e le usitaia o le tau faatonutonu. Ae le gata i lea, o le isi mea lea e tele ina tapuni ai isi faleoloa, o le tulaga i faatauina o sikareti. Ua uma ona aumai le Tulafono, e le mafai ona e faataua e oe le faatau oloa le sikareti i le tamaitiiti. E i ai la faleoloa na ripoti ma sala ai i le faamatuu o sikaleti i alo ma fanau e o atu e faatau. Aua e te naunau i le tupe. Fai i le tamaitiiti, alu e manumanu oe i lau laisene. Fai i le tamaitiiti lea e alu atu e faatau sikaleti. Alu e fai i le tagata e ona le sikaleti e sau e faatau atu le sikaleti. Vaai oe, e le alu atu le tagata e ona le sikaleti, sui le faleoloa e alu i ai. E alu atu lava e alu atu ia te oe. Ioe. A o le uiga o le faamatalaga, se i faagaoioi ai ia tatou Tulafono, na o le faufau o Tulafono, ae leai se mea o migoi. Ioe. Fagavaega, lea e faailoa mai le tau o le kilo o le talo. $14.95 sene. Ua $15 i le tau o le kilo talo. Faafefea pe a tuu atu le talo e tasi i luga e 2 kilo? Lona uiga e $28 po o le $30 i le talo. Le talo lapoa lea ua avatu i luga e 2 kilo. Ia, e tele lava tala i si o tatou atunuu, a o lea tatou te ai i le tautalo, lea e maua le tautalo, 5 talo lapopoa, 4 talo lapopoa i le $20. Ioe, o nisi o faatautalo ua $30 ae 6 talo. Le fuakaulu lea na uma atu, lea ua toeitiiti lava mavae atu, na tatou maua ai le tautalo 10 talo i le $20. Ioe. Ia, e le aoaia e lenei faatauvaa. O ai ea kota o le a aoai atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu? O le tu lea ma le aga o lau oe na ia tatau o lou faitio, ae vaai, lea ua ou faasinoa atua le mea e fai. Lipoti i le ofisa e fitoitonu ma le iloiloga o vaega nei. Leaga a le migoi mai ai le ofisa e fai ma fai sala, e le mafai ona tuua i lalo le tau o le mea lea. Ioe, pei o le tulaga lena. Toatele le si o tatou atunuu lea e tusitusi mai ma faailoa mai le tulaga la i ai latou i o. Vaai, tatou te le iloa atu le tulaga i le tau faasoasoa o nai o tatou aiga i fafo. Tulou lava le mamalu o auo ma paaga mai atunuu mamao. E le o iloa atu e tatou i Samoa nei le tulaga o le tau faasoasoa i fafo. Ae faapea o kali mai se kali, se kali maso le tatou, e laitiiti ai latou e kali mai le ituaiga kali foi lele. Pusa pipi le fai mai fenunuti i $150 Ausetalia le 12 kilo. Vaavaai la i ai. Ia, a o le tau o le pusa pipi le le i ai nei i Samoa, $110 le pusa pipi. Le molimau le atunuu le mafuta mai. Nai o tatou aiga i atunuu mamao, e moi e tele tupe, ae vaai si o tatou atunuu i Samoa nei, tau faasoasoa foi. Tele o mea totogi, tele o mea totogi. Ae a tatou valaau atu, ae a tatou valaau atu, pe faalavelave nei faalavelave le vaiaso fou, lua faalavelave le vaiaso fou sosoo, e kali mai lava i le kali, e kali akaaka mai lava. Kali fia, e moi lava e faapea mai, sole matua fai soo ngā faalavelave, ae lafo mai lava le seleni. Ioe, e lafo mai lava, ona o le a? O le auga tonu lava lea ma le faamoemoe na malaga ai e saili manuia i atunuu mamao. O tatou foi la lea i Samoa nei, faamolemole, se o tatou fai ma se fuafua i nai o tatou aiga i fafo. Fai ma se fuafua. Ioe, tatou galulue. Tuai lava na pasi le Tala o le Tupe, se i sau le tatou poloketi o le miliona, tatou tagofi loa i ai. Maria Tala, le e toatele le mafuta mai le faasao mai le tulaga i taugofie o Samoa. Ioe. Ono le tatou poloketi o le miliona. Tatou uma lava, aua ne i o tatou toe mafaufau o ai lata Vaega Faaupufai, leai. Po o fea lava le Vaega Faaupufai, o le poloketi a le faigamalo lea ua tulai mai le taimi lenei, e le faapito. Samoa atoa, tatou o. Pe e te ita i le FAST, alu ane la i ai i le poloketi lea. Atinae ai lou aiga. Na e talitonu la ia i ai, e le gata na tele le aoga mo tatou i Samoa nei, ae o le a sui foi le vaaiga mai a nai o tatou aiga i fafo. Faapea, oi, fio la e alii ua, e alu alu lava vili mai o tatou aiga mai fafo. Ua alii, ua fua alii, ua fua alii i tupe la au a Samoa ua tou le toe vili mai foi se tupe. A outou foi, vili mai nei, vili mai le vaiaso lea, vili mai le vaiaso i tua. Ae le iloa le tatou mea lilo, le tatou misitelio lea ua i ai. Ua maua lava nai a tatou tupe i mea toto. Ua maua lava nai a tatou tupe i nai a tatou atinae. Faifai ma le poloketi o le miliona. Se tele le au kalenia lea i ai. Tele le au kalenia. Toatele le au suisui. Toatele o le au suisui. Lelei le taleni, e i ai le taleni o le elei. E i ai le taleni, taleni eseese. On mai loa le poloketi, tatou fai uma loa i ai. E le gata na atinae o tatou aiga, ae o le tatou sao taua e atinae lo tatou atunuu. Ioe, e toatele lea i ai, 3 talo 50 tālā, vaai ai. A o tatou lea tatou te ai le tautalo oka oka e. Talofa e nai o tatou aiga i atunuu mamao. Aua ne i o tatou manatu e fua i tupe laau a Amerika, Niu Sila, Ausetalia ma so o se atunuu o le lalolagi. Ioe. Aua ne i vaoia lou valaau, e le faapea ua ou fai atu aua ne i e toe vili i ou aiga i fafo, leai. Ae tatou tuu foi se avanoa i nai o tatou aiga se i fai se manava. Ioe. Faafetai foi i o tatou aiga i atunuu mamao, lea na omai faatulaga lenei faamoemoe tele. Tele o latou sao, faatulaiga lea e pisa i le isi itu. I le faatulaiga o le tatou faigamalo o le FAST. Ioe, e moi lava la e faitioina e nisi o Pati Faaupufai, ae o le sao taua lea o tatou aiga. Vaai, na ona omai lava lagolago, la ua toe foi i atunuu la e faamautu ai. A o ai lea o le a selesele i le faamoemoe autu na omai e fai? Tatou lea e nonofo i Samoa. Ioe, tatou lea e nonofo i Samoa. E le faapea la o le a o i Ausetalia, Niu Sila ma Amerika, ae vilivili mai Samoa, aumai ni matou uilipaelo, aumai ni matou agaese, aumai ni matou aso kokia pula. Leai. Na omai e faamautu se faigamalo lelei mo, si, mo tatou o lo o nonofo i Samoa nei. A lea ua mautu. A lea ua tu mai le faigamalo. A lea o le a tatou sauni, talia. Ia, po o ai lava tatou Vaega Faaupufai, tatou o ifo, tatou lagolago. I le tala ia mai Samoa nei, i lau ia fealuai ma le matou talanoaga, ua le toe faalogoina le talanoaga faapati. Ia, tai pei foi la o le matou fale taavale, a, nai uso foi, ia, matou fale taavale le isi fale taavale tele taavale. Ua lata i le 100 a matou taxi. Ioe. A matou talanoa faasoa, i le taimi e le i faia le faiga palota, ia, e tulei mai lava le pakia a le tagata ia. Omai lava latou, e talanoa lava latou, e pei e fai se matou debate. A o le taimi lenei, ua sui. Ua sui. Ua e faalogo i le mea faapea, ia, ua tuai lava na pasi le Tala o le Tupe a le FAST. Ioe, se i tatou on i faamanuiaga. Ioe. E i ai nisi, la e faatilotilo i le tulaga o le a se atinae e lua ma le taxi la e fealuai ai. Fai se fualaau aina, fai sina maumaga, fai se lafumoa. Ui ia le tagata ia e le, a, e alu ma fai kala o moa ma alu fai mai ua leva ona ai tatou i le mulimoa tulou. Ua leva. E mulimuli mai nei le mulimoa mai fafo. Ae a e fesili nei i le gagana Samoa i nai o tatou tuaa ua lago mai tia, nai latou sa galueaiina galuega faafaiaoga i Samoa nei, nai toeaiina ma loomatutua. E fou nei le teuteuga o le upu lea o le vae ma le goo, tulou lava lenei afiafi. A o taimi o taoga, o le a le vaega le vaega taua o le moa, moa Samoa? O le vae ma le muli, o le upu lava lena. A sau foi le tali filifili, e te le vaai lava, a, o le alaga, e, vae ma le noo. E leai se vae ma le noo. Ioe. Vae ma le muli. Le uiga la o lau faamatalaga, leaga e i ai le tagata na alu ua faaleaga mai fua lena mea. Ua leai lava ni pulu. Ua leai ni pulu e utu ai le laau. Ua leai lava ni pulu e faga ai se lupe, tulou. Ioe. Ia, a ua alu faasoloatoa ai. Ae i le savaliga a si o tatou atunuu, e mulimuli mai nei le pusa moa. Ioe. E mulimuli mai nei le pusa vaemoa lea aumai mai fafo. E lelei tapena foi. E le o aumaia i se tulaga foi lele, aumai o leaga na tapena. Leai. Leaga o kamupani tetele e puipui foi latou ne i te i ua faaletonu le latou oloa. A o oe lea na pese nei i le vae ma le muli, fai mai ua ai le atunuu le mulimoa, matua vaivai lava lou mafaufau. Sa i ai lou talitonuga e fetalai lou finagalo. Sa i ai foi lou talitonuga e lava le tofa. Ioe. Le uiga o le faamatalaga, ou te le iloa po o fea sau ai lena mea. Ia la a ai ai le vae ma le muli o le moa, na toe oso lea toe faitio. A. Lea lava ou te alu atu e faatau mai le vaemoa i le faleoloa le alagamoa, vae ma le goo. Afai foi moa Samoa, supo moa Samoa a aiga, vae ma le goo e ave ma le tama o le, ma le tamatai o le aiga. Ave le vae ma le goo ma o tatou matua. Ioe. A o fea e faasau ai lea faa... Po leai lava ni pulu. Oso loa e fai mai lea upu. Ia, talofa e, leaga ua masaa upu. Ioe. Ua iloa ai foi lou tagata i upu na e lalafo. Ia, aemaise le lalau o le mativa o Salafai, talofa e. Salafai e o le motu e te alu atu i le maketi e pala meaai. Tafa ala. E le masani ona ou alu i Savaii. Ae leai se mea e pito sili ona ou mataitu i le peau pe a maua sou avanoa ou te alu i Savaii. Po ou te le alu foi i Savaii, e i ai nai o tatou aiga e malaga mai, ma turisi e malaga mai i Samoa nei. A taamimilo i Savaii, e pue mai lava le taamiloga, live. Ta te vaai atu, oka leai la. Maketi i lumafale o aiga, lumamaota o aiga. Oka, e fau fausasaga le meaai. Afea le mativa? Le mativa na e te pisa ai o le tupe. Leai se tupe. Ae vaai, aua ne i avea le leo se tupe ma mea tatou te mele ai faamanuiaga a le Atua. Faamanuiaga a le Atua e tuulima. Ioe. Faamanuiaga a le Atua a foai mai mea e tatau ma le aso. Ua i ai se aso ua tatou, ua tatou le aai ai tulou. Ua i ai se aso ua, ua leai ai lava se ki, leai se faalifu, le o toe tupu lena mea. Se i vagana le pai e, le pai e lea na talanoa ai Lupematasila. Lauga mai le faifeau i luga o le pulelaa, le pai e, na e alu atu ia i le loi, ma e vaavaai i lana galuega na e fai. A la la i ai le loomatua, lea fai mai sila le loomatua o lako, o si o lakou nuu. E le o peu mai le polokalame ae vili mai mai. Sole, ia la loomatua foi o le matou nuu. Ioe, la ka, vai, o le faiga lena se tatou mea. La e tu mai nai tai loko, ia loomatua le nuu o le afioga i le Faaaloaloga, ia Lupematasila. Ioe. O le loomatua la lea, e le o fia faalogo i le mea lea la lauga atu ai le faifeau. Ona o le a? E pai e. E pai e. Sosolo atu lava le vao, sosolo i totonu o le fale. Ioe. Ua matuai fili e le vao faamalama o le fale. Palapala le mea e nofo ai. Ioe. Lea la e alaga le faifeau, le pai e, ina e alu ane ia i le loi ma e vaai i lana galuega na e fai e faaputu, faaputu meaai aua le taimi o aso leaga. Ia, aua tatou vaai nei i le loi. E te le toe vaai se loi pe a oo ina timuga. Ioe. Ua na o le tena o le loi i luma o lana TV ma ula lana sikaleki, ma ula lana sikaleki, ma inu lana ipu kofe. Ioe. Ua faasolo le faaputuga lea na fai mai le taimi o le, le lelei o le tau. Ioe. Toe alaga loa si faifeau ua toe feula atu le mau, le pai e, na e alu ia i le loi, ma e matamata i lana galuega na e fai. Ae te i foi loa i luga ma le loomatua ua kiga ona lima mai, e! A le loia ai le aai i totonu o le falesa, lau mai meaai a tou fanau ma aai i totonu o le falesa. So le fai atu le la faifeau, o e vaai le loi. Le pai e alu e vaai le loi. Ioe. Ae o le mea lea e tupu nei, ae te i luga le loomatua fai mai, e, mea le maua le omai ma lau mai meaai i le falesa. Ua ika le tala a le faifeau. Ioe, o se lesona, e aoga nai vaega na o le Tusi Paia, e le toe tau faailo i si o tatou atunuu. Ae le o au e ona le tala o Lupe Matasila. Ioe, lea ua ou toe aumaia i le afiafi nei e fai ma mau. O e le ke alaga soo le mativa o si o tatou atunuu, ua e melea faamanuiaga a le Atua. Sui le gagana, pei ona fai mai ai le Akiepikopo. Sui le talanoa, sui le gagana. Sui mai le gagana i lou faapea mai ua matitiva Samoa, ua matitiva Salafai, i lou faapea mai, faafetai le Atua, e le o oge si o matou atunuu o Samoa. Ioe. Ia, tatou tilotilo loa la le loi. Taimi o le tau louloua, agi afā, ke le toe vaai se loi. A la e faasolo lana pusa faguinu, la e faainu lana kola. Ia, faavailima lana sikaleki. Ioe. Ia, ma fai ana ia se taimi. Ia, mea na, na amata ai le tatou talanoaga. Tau o oloa, vaai fale oloa na e siitai latou oloa, ripoti. Ioe. Ia, ae o le tulaga lava ia i si o tatou atunuu, faaamuia ia tatou, omai lava nai o tatou aiga ma faaamuia ia tatou nei Samoa nei. Ioe, aemaise nai o tatou Malo e malaga mai ma faamautu le moa Tonga, o le latou mau lea. Ioe, o le latou mau lea. Ia, taumafai tatou lea e nonofo i Samoa, aua ne i o tatou toe pisa ma, ma, ma pei e mapuna atu ia tatou nei Samoa le tulaga lea mai, e, ua matitiva. Ae leaga e mativa o lou le gaioi. Tele mea e, a le fia palapala ou lima, alu e ave sau taxi, alu e ave sau pasi. A le fia palapala ou lima, alu e suisui, alu e suisui. Fai po o le a lau, ioe, pe fai sau faleaiga, ioe, la e tele le sosia o le tamaoaiga i eleele o Samoa. Ia fai ai le tulaga le, se sina pisinisi laitiiti e fesoasoani i lou aiga. Mativa lava le pisa ai o le tupe. Ae o faamanuiaga a le Atua ia Samoa, oka, fau ma soloi. Le isi vaega, a o tatou i ai a e soosoo atu ai lava le tatou polokalame i lenei afiafi. Ua i ai le alaga lea ua alaga ai nisi. Fea ea folafolaga a le Vaega Faaupufai na o atu nei? Vaai faamolemole onosai, onosai. Soia ia e tou te faavevesia le atunuu. Ioe. O te fai atu ua oo lava i tamai tamaiti lele fetolofi ma latou tami. Le fetolofi ma susu latou tami. Ua oo lava i tamaiti na le malamalama i le mea lea. A o oe lea e te faitio. O fea ea o leaga e te mafaufau oe i ai? O le a e mafaufau lava na o le mea leaga e faatupu mai lou mafaufau ma atili tupu ai mafaufauga leaga i lou loto. Ae le se i e tagai, o le a le umi lea na omai. Lele atoa se, faatoa 2 vaiaso. Ioe. Lele faatoa 2 vaiaso. Tatou onosai se i pasi le Tala o le Tupe. Pei ona saunoa le Minisita o Tupe, ia, po o le tamaitai Palemia le tumau, o lo o i le taimi nei ona o lo o malaga le alii Palemia, malaga foi le Sui Palemia, lea la e acting ia Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ia, e acting loa le tagata as a Prime Minister. O ia o le Palemia. Ioe, o ia o le Palemia. Ua fai uma e ia tonu i le faamuli, a o tuuesea ai le Taitai o le Malo, faapena le Sui Palemia. Lea la e tupu tonu lava le vaega lea i le faatofalaiga a le alii Palemia, ua tatau ai ona lua Sui Palemia. Aua e fai mai isi e fou. Ioe. Fai mai isi e fou. Manatua foi, a o tatou i ai i le savaliga e le i faia le faiga palota, Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, palota mo ni suiga fou, faiga fou, o ni mea fou. A la lea? A la lea e i ai mea fou ia? E le o ni mea fou e leaga ai le atunuu, o ni mea fou e lelei ma toe poupou ina ia malosi si o tatou atunuu. A lua tatou Sui Palemia, oka se aulelei. Vaavaai la le fetau. Malaga le alii Palemia le Laaulialemalietoa, saili togafiti i Niu Sila. Malaga le Sui Palemia, po o ia foi o le Minisita o Galuega Tetele a le Malo, le Afioga ia Onesemo Poumulinuku, i le fono a Malo Aufaatasi. Ia, alu le Palemia, alu le Sui Palemia. A la lea ua i lei le isi Sui Palemia. Acting loa ma Mulipola, she's a Prime Minister. O ia o le Palemia. Saunoa manino le Afioga i le Tamaitai a le Palemia le tumau, le Afioga ia Ana Rosa, a Mulipola Ana Rosa Ale Molioo, o le tapenaga o le tatou Tala o le Tupe mo le vaiaso lona lua o le masina o le masina lea o le a fai nei, ua taga'i ai foi ma le Ofisa o Tupe, la e galulue le Ofisa. O le manaia ia o le saunoaga lea, e atagia mai le saunoaga, e atagia mai le manaia ia o faiga o saunoaga a le tatou faigamalo fou lea ua i ai nei. E atagia mai le saunoaga, o la e galulue le aufaigaluega a le Malo. E le o faia toatasia e le Minisita o Tupe. Ioe, po o i latou ua tofia e avea ma Minisita. A lea la manino, la e galulue le Pule Sili o le tatou tupe, la e galulue, le galulue faatasi ma i latou ua i ai le tomai faapitoa. Ioe, i lalo o le faamalumaluga a le Minisita, ina ia tino mai se faamoemoe lelei mo le tatou Tala o le Tupe o lea o le a faasauni atu i ai. Saunoa ia Mulipola, e ave le faamuamua i mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. Ma e le i alo foi le ata o le laau le saunoaga a le tamaitai a Palemia le tumau i le tulaga i le toalia ai o seleni mo i latou e i ai o latou manaoga tumau, aemaise le penisiona a nai tama ma tina matutua, totogi o tagata faigaluega a le Malo, ave i ai le faamuamua. Ioe. E i ai nisi manatu ua ta vaai ai i faaaliga lava o finagalo, ua faapea mai, e la ave le faamuamua i totogina o tagata faigaluega a le Malo ae le aumai le faamuamua i mea ia na folafola mai. Faafefea ona migoi le Malo? A le toe i ai la ni tagata faigaluega a le Malo e usu, e te tiagi mai la oe lea e te sau e te alu e e te alu e faatumu le avanoa lea ma e faigaluega. Ave le faamuamua i tagata faigaluega a le Malo. Po o le a lava le tulaga CEO, ACEO, a, o le Secretary, a, o le, o le a lava le ituaiga tofiga principal, a, po o le a lava le ituaiga tauga e tau ai oe i lau galuega i le Malo, e aofia ai ma i latou a, o lo o faafoeina taavale po o avetaavale a le Malo, e taua. Leaga a le toe usu le avetaavale, ia lona uiga la a savali mai Apia i Vaitele se ata faataitai, le tagata ofisa o le Malo, ia lona uiga e fetaui lava le omai ae ta ma le lima. Ioe, pei o le tulaga lena. Ese le taua o tagata faigaluega a le Malo. Ma e ou te faafetai ai i le Afioga i le Palemia filifilia. Ou te faafetai i le faigamalo tofia a le Atua, le Palemia ma le Kapeneta, ma le tatou aiga faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae pei e faapito augafa se faafetai i le Alii Palemia, le Afioga i le Laaulialemalietoa, le faatofalaiga, le loloto o le tofa. Ma o le tala lea na alu e o atu nei le FAST totonu tutuli uma outou. Leai. Sa toe faamalosi le taitai o le Malo i lona auvaa. O le a le lanu na e ofu na e te tuia i le taimi lenei, tatala aveese, ae sau o oe o le tagatanuu o Samoa, ma e pele ia te oe si o tatou atunuu. Pe ke, pe ke laga meamata, pe ke laga moana, pe ke laga mumu, aveese ngā faiga faaupufai. O mai faatasi e fusi le tatou galuega fai faatasi ina ia faaauau manuia mo si o tatou atunuu. Ioe. Ia, tatou talia, onosai si o tatou atunuu, si o tatou talia le Tala o le Tupe. O le faamoemoe, ia uma ane le paeaiga lenei, le 5 tausaga o le paeaiga, ua ausia uma e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, mea uma na folafola. Mea uma na folafola. Na ona tatou toe tepa laitiiti lava i le paeaiga lea na mavae atu nei, lea sa avea ai le Afioga i le Sao Faapito e avea ma Palemia o Samoa, e tulai mai le gasegase i totonu o le Vaega Faaupufai sa tulai i le Malo ma feeseeseai o latou finagalo ma manatu. Ua maea faatino le 75% o mea na folafola ia Samoa. Ae faatoa 3 ai tausaga ma le fasi tausaga, 3 ma masina. Ioe. A na leai la le mea lena sa tulai mai, e uma i totonu o le 4 tausaga ona faatino folafolaga uma na fai e le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi i le tapenaga o le palota o le 2021 i le taimi lea. Ioe. Ia, pei la tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu, tatou onosai, tatou onosai, tatou onosai mo tatou talia, tatou tatalo mo tatou taitai. Ioe, aua foi ne i faapito lau tatalo. E, vaai, saunoa Laaulialemalietoa, o ananafi ua u i ai lo tatou patua. Ioe, o ananafi ua u i ai lo tatou tua. E ese le manaia o upu ia e saunoa i ai le Afioga i le Palemia. Omaia a tatou tatalo mo tatou taitai, 51 faipule, 51 lena ia e tatalo ai. Faamanuia. Ioe. Faamanuia. Ia, e pei la o le tulaga lena, le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ioe. Ia, E ou tilotilo atu i i, se ou tilotilo atu i i i le susuga ia Falesefulu Tupai, Falesefulu Tupai, lea e palauvale mai luga o le tatou polokalame, talofa e. A le aulelei ia o si ona afafine ea po o si ona atalii lea e fai mai ai lana itulau, talofa e si ou uso, fai si malosi o lau gagana, ia, a ua e le maua le talanoa a Kota, lona uiga, o le mea lena na e tiga ai lou loto. Ioe, ae alofa Falesefulu Tupai, talofa e. Ia, e, ou te faamagalo i lau palauvale lea e fai mai. Ioe, ou te faamagalo i lou le mafaufau. Ae atonu o le a aoaoina oe e Kota. Ioe, o le a aoai faalelei lou mafaufau ma, ia, ae alu faalelei e fai sau feau, vaai po o le a le matua ua i ai, o le a le matua o nai ou alo. Se lelei lava le talanoa i le meaai e le aiga. Ae aua e te le mafaufau o lea e faafogafoga le atunuu, lea foi e faatasi mai nai faafeagaiga, lea foi e faatasi, le iloa po o lea e mafuta mai nai ou matua i le matou polokalame, a o lenei lava ua lele mai lenei feke i luga o le tatou polokalame. Falesefulu, talofa e. Falesefulu, ia, e uma ou alu atu e avatu sau puluulu. E sao ai lava le upu a le pese a lau tama o Fonti. Aka i le afā. Ia, e le maumau ai fua so'u taimi. E le maumau ai fua so'u taimi. E le maumau ai fua so'u taimi i le ituaiga i le ituaiga sitaili lea. Ia, malo le eva i si o tatou atunuu. Aua le popole, lea la ou tago atu i le poloka, ina ia aua ne i toe sau i luga o le tatou polokalame, ia ae toe pe fai le faale mafaufau ia. E, ia na ou poloka, aua ne i, aua tatou te faataua si o tatou atunuu, talosaga pea, aua ne i tatou faataua, maumau ai fua le tatou taimi. Ia, ae tatou talatalanoa tatou ia i tatou talanoaga masani, ia tuu ai pea, tuu ai pea. Ua tali lava foi, ua tali lava fusu e leai se manumalo. Ei, ua tali lava alofa mai. A, lea ua uma ona ou tago poloka. A, lea ua ou tau atu i se tatou vaai, ua ou le lava fusu na o le fuivai, fuivai o au totonu o le mai. O le a la le mea, o le a le mea lea tou te mananao ai? A, o le a solomuli mai se loli vai? A. Aka i, aka i ou fili. Aka i ou fili. E oi le aoga o nai faamalosiau ia e aumai e nai o tatou aiga ia Favor Tamara Matamua ma le tatou vaega o le Faakerisiano. Lele ua mafai ona ta aka i o ta fili. Ioe. Aka i ou fili. Nai vaai la e te mokusi uma filifili. Ioe. Ia, ae atili aga ilaila le filifili. E, le filifili a Kamaloa. Le filifili a Kamaloa. Ia, o le tulaga lena, tatou onosai, seia pasia le tatou paketi. Le iloa pe muamua lava manuia ai Falesefulu i le tatou poloketi ma, ia, ae tatou tatalo mo i latou e o feita mai, faamanuia i ai. Faamanuia i ai. Ia, o le tulaga lena Pena, se ua tago foi Pena i ana mea faipele. Pena! Ioe Pena, o taua tagata ia ua tauvalea ai le maea. Na le o atu i totonu fui vai, o atu i totonu fui vai. Na o atu ma fusi i totonu ae omai i fafo na o talauga. Ua lava le kamataga Pena, ua lava lea, ua tale lava, ua tale lava o tala totonu ma le fusi a o ka sau fafo na o le talauga o le fusi. Ioe, ia, tatou talatalanoa tatou e faamaea nai a tatou polokalame. Ia, o le isi a tatou vaega taua ua ou manatua i le afiafi lenei, Tele Fritten Inu, si ou tuafafine lea e mafuta mai, faafetai tele lava mafuta mai i lenei afiafi. O le tulaga lea foi e fia talanoa i ai, ia talosia le foi mai lea o le tatou faigamalo. Fanua foi ia, i latou ia e nonofo ma le tai fia selau eka o fanua a le Malo. Lea sa faapea ona faaaoga, e te iloa oe o lau mea matau lea pe a ou alu e ave sau pasese i tua. A ou alu i Siumu ou te tilotilo uma i fanua na i luga i ina i le alu i Vailima, Malolo Lelei, fanua uma lava na o le Malo na i luga i ina i Tiavi, Afiamalu. A ou faasolo mai foi i Tanumalala, faasolo mai Aleisa, alu atu i fanua uma o le Malo ia. A, talosia, ioe, aua o lau vaai, o fanua nei ua matuai fia selau eka na ave e fai ai pa povi. Talosia le toe foi mai o le tatou faigamalo, ma o se talosaga foi e faaleo i lenei taimi, maua nei fanua mo nai o tatou aiga e o e atinae ai. Ioe, e o e atinae ai. Maua nai fanua tatou te galulue ai. Aiga ia na fai a latou papovi, la le a ua pei lava o latou fanua ailoga o toe totogia a latou lisi. Ailoga o toe totogia ni latou lisi. Aumai nā fanua se i faasoa i si o tatou atunuu. A maua saka eka i fanua togitogi a le Malo e fai sina o ka maumaga. Ioe. Nisi o le au faifaatoaga o fia galulue. Ioe. A o lenei e uu uu e nei tagata le tai fia selau eka, tai fia sefulu eka. Ioe. Pei la o le tulaga lena. Talosia. Ia, e le o fai atu faapea o le a omai le Malo e faatalanoa, faatalanoa afai ua le o toe faia se pa povi, toe o magoa o povi la e i ai i o, pe toe o le vao e ai le povi. Ia o ai la o le a aia lena vao? Ioe. Tuu atu na o sina 10 eka e faaola lelei ai lau vao, ae aumai le 90 eka se i faasoa le atunuu. Toatele, le vaai sau le poloketi o le miliona lea ua e manaomia foi ona fai tulaga i, fai tulaga i a tatou, i le tulaga i a tatou faatoaga. Manaomia ni fanua e tatala ai i tua ia tulaga i a tatou poloketi o le miliona. Au fai faatoaga, fualaau aina. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena. Ioe. Pei la o le Clara Edward Philip. A fai atu alii sole ua fai mai le loomatua ua loia le falesa o le aai i totonu o le falesa ae fai mai ua fia liuloi. Oe fai a Pena. Ai, la e fia tama loto tele mai se uso ia Pena Savetama. Ae leaga na mafusu ma Pena i, ia, i taimi o ma aoga. Ioe, mafusu. Matua maua isi paga e ese le lufou e leai o tagata. Ioe. Ua foi nei ua a oli mai tua le maea, oka, ae o atu i tonu fai fuki ngā. Ia, e, le atunuu pele. Ia, tatou, tatou tilotilo i ai, le omai le faigamalo, le afioga i le Minisita, ioe. Ia, aemaise ia isi private sector ia le Malo tai pei o le, ia isi fanua ia i ai, le tele fanua NPF, e, se aumaia ngā fanua e, ioe, tuu ia lea mea o le vaai atu te au o outou lava ia galulue i le NPF, te au vaai atu ua tou toe maua fanua. Ioe, ae pe a talosia i le omai lea ua omai ai le faigamalo, e le faapea o atu faapea o le a omai e tufa fua mai, leai. Ioe, leai. I nai fanua o lo o manaomia e nai isi aiga, nai isi pisinisi. Ia ae taofiofi taofiofi lava vaai atu na tu ifo ai le pisinisi a tagata o lea e nofo ma le tele fanua, tele eka la e latou te nofo ma latou. Ioe. Ia o talosaga lava faapea foi e maua mai ia si ou nei leo faatauvaa, ia e afioga foi i Minisita ma le tatou Kapeneta, le tatou faigamalo. Ia aua o le mea lea sa, lea foi sa alaga i le tatou faamoemoe o tatou faalauiloa, o le tulaga ia tatou fanua nei e manaomia ona toe faafoi mai, ia aumai e galulue ai o tatou nuu, galulue ai o tatou aiga, ia ma togitogi le iloa pe sili atu le tele o le tupe maua a le Malo pe a aumai aiga taitoatasi e togitogi ai, nai lo le tagata faipisinisi lea e nofo ma le fanua, ae leai se mea o totogia, a o lea e nofo ma le fia selau eka. Aumai ngā fanua, ua le toe i ai ni povi, ua tele le au ai povi, ioe, ua tele le leai o ni meaai e fafaga ai povi, ioe, ia, ma ua tele foi ma le ma mea o povi foi e o atu vaai atu o i luga o pasi tietie pasi, ma o atu ai lava. Ia, pei la o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu, nai fanua na, aumai, ia, faasafua laia lea i nai o tatou tagata, fanua foi o le NPF, ia, i faapea i fanua o Faletupe o Atinae, ia, faasafua i nai o tatou tagata e le i oo i ai le faasoa. Ae aua foi le alu alu lava vaai atu e manu ane i luga se fale a se isi faipisinisi a o lea e nofo ma le fia fanua. Ioe, tuu ia le faakegikegi, aveesea ia le faakegikegi ia tatou mea, lea ua o atu le faigamalo fou ma mafaufauga fou. Ioe, lea ua o atu le afioga i le Palemia Laaulialemalietoa ma le Kapeneta ma mafaufauga fou. Tatou faia ni mea fou. Ae aua tatou te toe alu ai lava i mea tuai, feoai feoai lava vaai atu ua tutu ane ai fale a le aufaipisinisi, a o lenei lava e taatitia talosaga a tatou nei le aulima lea le aulima vaivai, le aufaipisinisi tauatiae. Ioe, o le tulaga lena. Alofa mai faasafua tele o fanua, ia aua o vaega uma ia na aafia i le tatou i le tulaga i a tatou faalauiloa mo le tapenaga o le faiga palota. A tapena lou Aso Sa o le lotu tamaiti, o ai se fale e te tilotilo i ai? Tasi lava lau tilotilo, Taro King. Ioe, toe fai a tatou atinae puaa. A, lea ua lelei le tau o le puaa e fua i le Taro King. Keli ma le vaega, oi ka fiola e Keli e! Keli! Ioe. Ua na o le moe moe o keli lona ofisa ua fiu faatali mai ni au fua puaa. A, le malu o le atunuu, tupe vave mo oe. Afio ane Darryl King fua lau puaa. Ia, ae mo outou foi o saili se size 2 mo le tatou Aso Sa tamaiti, Darryl King a le tali. A, ia, faafesootai le 22963, ia, le afioga foi, ia, po o le tama foi ia Mataia, a, tele foi nisi o ona suafa o lo o tiu ai i si o tatou atunuu i le tautua foi a le tamalii ia Mataia Dan Meredith, ia, ma Gwen Meredith, ia, i Alafua. Ou te talitonu, ia, o le tulaga lena o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, ou te talitonu foi ua faamalieina lau faafogafoga le atunuu pele, ia, e pei ona lea foi ua, lea foi ua laa vevesi ai lava i le o o povi tietie pasi. Ioe. Ia, aua e le sese lau tala. E pau lava le mea i te i ua se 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 ituaiga mea na ou vaai ai. Sole, lote ae atu ma lau pasese i a faasolo atu i i lalo i Vaoala. Sole ala ifo ma le pasi. Sole ma tilotilo atu. Sole, leaga i ka ilo ka i ne i te i ua sese sa ka faamatalaga ona avea lea mo kalape. O lau vaai ai i lau gutu ia lea na pipii mai luga o le faamalama o le pasi, o lau gutu o le povi. A, fai atu lea o la e matuai tietie lelei ae faatietie mai lau gutu i luga o le faamalama o le pasi. Ia, tau lava ne i te i tailo i ai ne i te i ua i ai se tagata soifua e pei ona lau gutu o lau gutu o le povi. Ai, a lea ua sese, o mea faapea, sole, leitioa a leai ni povi i luga o poa, toe o pavao mea la i luga o oa ua leai ni povi. O lea e fai ma le tietiega, tietiega pasi a povi. Ioe, tatou faasauni le Sapati a taeao. Tapenaga a si o tatou atunuu i Samoa nei, Ausetalia, Niu Sila, ia, ma nisi atunuu tatou te aso faatasi. O lo o aumau ai nai o tatou tagata o mafuta mai lenei afiafi. Ae o le agaga lava ia ma le faamoemoe, ia manuia ia le tapenaga o le Sapati. O le Aso Sa mulimuli taeao. O le Aso Sa mulimuli, ia, tapena lelei, vaai ia le tulaga o le tapenaga o le lotu tamaiti, ia, o le isi aso taugata lea, ia, ae vaai faalelei nai fanau, i toe aafia atu lo latou soifua, ia, a o feagai ai ma tapenaga o le latou aso, aso faapitoa, aso sa paepae o nai fanau. Tatou faataua nai tamaiti la e fai mai le Alii Faaola, a le liua outou, ma pei o tamaiti. A tatou le liua ma pei tatou loto o loto tamaiti, leai lava se isi e sao i le mea o lo o afio ai le Tama o Kota, ioe, le Atua Silisili Ese. Ioe. Lona uiga, ia, tatou faataua nai o tatou fanau. Ioe, aua foi le avea le, aua foi le avea le le lava o lau faasoa ma mea la te ia ua palasi lou ika i nai tamaiti, ka fiola e. Tapena lelei le Sapati, outou uma o tapena foi outou Amerika Samoa, Hawaii, Amerika, Alaska, ia, tapena ia le tulaga i le tou faamoemoe i le weekend, ia, la matou muamua le Sapati. Ia, tulaga na, mo outou o lea tuufesili lava i le tulaga ia Pena ma si ona uso o Kota, ia, mafai ona tusi mai tua i le tatou itulau, ia, ona ou tago lea avatu aka, o ka maka mea na tuai lava ona ou avatua i luga aka. Ia, ou te fai atu o tino o tama tasi se ogamanava solo, ou te fai atu e le tei se pae o lou vai. Manuia faigamalologa a si o tatou atunuu, faafetai tele i le moatoga, le faaauau pea ona lagolago i tatou polokalame i afiafi o aso taitasi. Ia le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila, ia ma le faletua foi ia Leala Tagomoa, Fuimaono Sufali, ma le fanau, ma le tatou aiga atoa le moatoga. Faafetai tele lava le lagolago. Faafetai Mase ma le Precise Samoa, faamautu i Niu Sila, ia, faaauauina o tatou polokalame i luga o le tatou YouTube. Faafetai si o tatou atunuu mafuta mai le YouTube. Faafetai foi si o tatou atunuu o i luga o le tatou Facebook. Manuia malologa, faasoifua ia.